Sekarang kelelawar. Banyak kelelawar, kelelawar sayur. Kelelawar, iya. Kambingan. Kita mau makan ini, guys. Wih, waktu main apa itu oleh? Oh, na pura peternakan bain dulu. Pura peternakan dulu. Iya. Nah, di kiri lah penjauh. Nah, itu utama. Oh, kampung lah, ya. Oh. Minuman apa? Es temulawak. Apa namanya? Es teh apa kemarin? Iya, es teh apa? Es teh satu, es temulawak satu. Pasa' apa ya, teh? Anu, pasa' atau Payangan. Pasa' Kayangan. Payangan, Payangan. Payangan, iya, pasa' Payangan. Payangan. Tidak ada Payangan. Jangan boleh. Kulit ini le, oh, minggir tete, oh, minggir tete, guys. Nah, tu ini piam petambuk kita ini, ini, oleh. Ya, baik, batu bening jam ini, nah, nepiong ni. Subuh-subuh tu diguling. Itu kakak di piong, nah. Enak sekali ini. Kita nikmati, oh. Itu kalau kuli-kuli ini. Enaknya. Aduh, kalau makan ya. Udah patung pia ya. Udah kata patungnya tuh. Biasanya temulawak, es temulawak. Temulawak. Oke, baik. Weh, mamingin, guys. Ah, kuman, kuman demo. Mamingin na, weh. Kuliin na. Den daki kono. Apa na? Den kono. Oo. Tambuk na te le. Eh? Tambuk na te. Tambuk na tapi den daging lan dulu. Den daging lan dulu. Iya. Ya, apa na te? Kulit na to. Kulit na. Iya. Kulit jadi kerupuk. Oh, jadi kerupuk. Mamingin na te, weh. Itu anu, taliki. Taliki te? Iya, orang taliki karena nggak bisa pergi sama lawar. Oh, disanga lawar? Iya. Bisa, ini aku pakai lawar. Ah, sih, lawar, iya. Oh. Ini te, kita bisa dulu kali, kita kan itu bisa, ya, oke. Oke, guys, ya, kawan, kawan. Kita tes dulu. Gimana rasanya? Wah, maming, maming. Kende ko mo ten sida ute. Ah, merasa, merasa lunak. Sesseng tinde. Dari bukuran pira te? Hah? Masa to dia pira tali bukuran pira le Columbus. Amin. Lagi udah lagi nikmati video le. Marasa lu deh lah.